Ahaṃ vandāmi bhante. Idāhaṃ Aṅguttaranikāye Catukkapāṭipāliyaṃ Puññābhittayantavaggaṃ āgataṃ paṭhamasaṃvātasuttaṃ desayissāmi bhante. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Ekaṃ samayaṃ bhagavā antarāsamadhuraṃ antarāsaveramaṃ aṭṭhānamaggappaṭipanno hoti. Sambahulāpi kho gahapatī ca gahapatāniyo ca antarāsamadhuraṃ antarāsaveramaṃ aṭṭhānamaggappaṭipanno hoti. Atha kho bhagavā maggā āgatamha aññatarasmiṃ rukkhamūle nisīdi. Aṭṭhaṃsu kho gahapatī ca gahapatāniyo ca bhagavantaṃ aññatarasmiṃ rukkhamūle nisinnaṃ disvā yena bhagavā tenupasaṅkamiṃsu. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdiṃsu. Ekamantaṃ nisinne kho te gahapatī ca gahapatāniyo ca bhagavā etadavoca: Cattāro me gahapatayo saṃvasā. Katame cattāro? Svo svāya saddhiṃ saṃvassati, saṃvassati. Svo deviyā saddhiṃ saṃvassati, devo svāya saddhiṃ saṃvassati, devo deviyā saddhiṃ saṃvassati. Kaṭañca gahapatayo svo svāya saddhiṃ saṃvassati? Idha gahapatayo sāmiko hoti. Pāṇātipātā adinnādāni kāmesu micchācārī musāvādā surāmerayamajjapamādaṭṭhānī dussīlo pāpadhammo missāmalapariyuṭṭhitena cetasā akālaṃ adhivasati. Ako sakkaparibhājako ca samaṇabrāhmaṇānaṃ pariyāpacca hoti. Pāṇātipātīni adinnādāyīni kāmesu micchācāriṇī musāvādinī surāmerayamajjapamādaṭṭhāyīni dussīlā pāpadhammā missāmalapariyuṭṭhitena cetasā akālaṃ adhivasati. Ako sikkaparibhājikā samaṇabrāhmaṇānaṃ. Evaṃ kho gahapatayo svo svāya saddhiṃ saṃvassati. Kaṭañca gahapatayo svo deviyā saddhiṃ saṃvassati? Idha gahapatayo sāmiko hoti. Pāṇātipātī adinnādāyī kāmesu micchācārī musāvādī surāmerayamajjapamādaṭṭhāyī dussīlo pāpadhammo missāmalapariyuṭṭhitena cetasā akālaṃ adhivasati. Ako sakkaparibhājako samaṇabrāhmaṇānaṃ pariyāgotta hoti. Pāṇātipātā pativiratā adinnādānā pativiratā kāmesu micchācārā pativiratā musāvādā pativiratā surāmerayamajjapamādaṭṭhānā pativiratā sīlavatī kalyāṇadhammā vigatamalamissarena cetasā akālaṃ esa vattati. Anakkotikaparibbājikā samaṇabrāhmaṇānaṃ. Evaṃ kho gahapatayo sovo deviyā saddhiṃ saṃvattati. Kaṭhaṇassa gahapatayo devo svāya saddhiṃ saṃvattati. Idha gahapatayo sāmiko hoti. Pāṇātipātā paṭivirato, adinnādānā paṭivirato, kāmesumicchācārā paṭivirato, musāvādā paṭivirato, surāmerayamajjapamādaṭṭhānā paṭivirato, sīlavā kalyāṇadhammo vigatamalamāsarena cetasā akālaṃ esa vattati. Anakkotakaparibbājako samaṇabrāhmaṇānaṃ bhāriya gottā hoti. Pāṇātipāṭinī adinnādāyinī kāmesumicchācārinī musāvādinī surāmerayamajjapamādaṭṭhāyinī dussīlā pāpadhammā missaramalapariyuṭṭhitena cetasā akālaṃ esa vattati. Akkotikaparibbājikā samaṇabrāhmaṇānaṃ. Evaṃ kho gahapatayo devo svāya saddhiṃ saṃvattati. Kaṭhaṇassa gahapatayo devo deviyā saddhiṃ saṃvattati. Idha gahapatayo sāmiko hoti. Pāṇātipātā paṭivirato, adinnādānā paṭivirato, kāmesumicchācārā paṭivirato, musāvādā paṭivirato, surāmerayamajjapamādaṭṭhānā paṭivirato, sīlavā kalyāṇadhammo vigatamalamāsarena cetasā akālaṃ esa vattati. Anakkotakaparibbājako samaṇabrāhmaṇānaṃ bhāriya pissa hoti. Pāṇātipātā paṭiviratā, adinnādānā paṭiviratā, kāmesumicchācārā paṭiviratā, musāvādā paṭiviratā, surāmerayamajjapamādaṭṭhānā paṭiviratā, sīlavatī kalyāṇadhammā vigatamalamāsarena cetasā akālaṃ esa vattati. Anakkotikaparibbājikā samaṇabrāhmaṇānaṃ. Evaṃ kho gahapatayo devo deviyā saddhiṃ saṃvattati. Ime kho gahapatayo cattāro saṃvattanti. Ubho ca honti dussīlā gattariyā paribbājakā. Te honti jānipatayo svā svā samāgatā. Sāmiko hoti dussīlo gattariyo paribbājako. Bhāriya sīlavatī hoti vadaññū vītamāsarā. Sāpi devī saṃvattati svena paṭinā saha. Sāmiko sīlavā hoti vadaññū vītamāsaro. Bhāriya hoti dussīlā gattariyā paribbājikā. Sāpi svā saṃvattati devena paṭinā saha. Ubho sattā vadaññū ca saññatā dhammajīvino. Te honti jānipatayo aññamaññaṃ piyaṃ vata. Athāsaṃ pasurā honti phāsukam upajāyati. Amittā domānā honti ubhinnaṃ samasīlinaṃ. Idaṃ dhammaṃ caritvāna dhammatīlapattā ubho, nandino devalokasmiṃ modanti kāmagāminoti. Tatiyaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu.